Halo, selamat malam dengan gua balik lagi. Di sini belum gua setup ya untuk kasurnya, itu masih bangku. Nah, itu ada bantal aja sih sebenarnya. Jadi memang belum gua rubah bangkunya ini untuk jadi kasur. Belum gua copot. Gua mau coba tidur di sini. Semoga aja betah. Sampai ketemu nanti pagi. Halo. Sekarang kita lagi di dalam mobil ya. Oke, malam ini gue mau nyobain untuk coba tidur di dalam mobil gue yang belum sempet di setup ya. Belum sempet dibongkar, masih aslinya. Gue nggak tahu nih kayak gimana nih malam pertama gue untuk mencoba tidur di dalam mobil gue. Moga aja nyaman ya, cuman udah kerasa nih panas karena mobil gue nggak ada AC-nya, ngap ya. Dan gue masih di depan kontrakan adik gue, jadi emang Bekasi panas banget, padahal malam panas juga ya. Jadi kita lihat, dan ini experience pertama gue untuk coba tidur dalam mobil. Nanti bakal gue ceritain lagi gimana rasanya tidur di dalam mobil yang belum di setup atau belum dibikin untuk jadi kasur. Oke, sampai ketemu besok pagi, atau mungkin nanti akan gue update lagi. Bye bye. Selamat pagi. Ini udah jam 5-an ya, jam 4 jam 5. Ini gue bangun hujan. Tuh kamera. Bangun-bangun hujan guys.
Halo, selamat pagi. Balik lagi denganmu di sini. Denganmu. Setelah tadi malam gue coba untuk tidur dalam mobil, ini udah bangun. Beneran ini direkam udah mau jam sebentar cek dulu. Sekitar jam 8 ya. Di sini udah mau jam 8, udah jam 8 ya, jam 8 lewat, mau jam 9 maksudnya. Udah mulai panas. Tadi gue mau langsung rekaman sebenarnya pas lagi baru bangun tidur, cuman terkendala juga tadi HP-nya, baterainya habis. Begitu kalau gue HP gue itu agak lama kalau ngecas. Gue udah keringetan. Tadi malam gue mau cerita aja. Tadi malam udah gue coba untuk tidur di situ di belakang. Udah kelihatan ya bangkunya ya, kan kalau tadi malam nggak kelihatan kursinya. Gue udah coba tidur semalam. Kalau dibilang nyaman sih enggak ya, nggak nyaman karena emang tidur pun nggak rata gitu. Jadi gue pakai kursi yang tengah itu udah gue coba kita lihat ya itu ya. Itu yang tengah udah gue tidurin kayak gitu. Cuman emang nggak rata-rata banget gitu, belum rata. Kan kalau tidur itu enaknya yang kasurnya rata ya. Jadi kalau rata tuh enak tidurnya. Maka nanti udah pasti gue bongkar kursi belakang itu untuk dijadiin kasur. Jadi langsung dicopot aja, terus dikasih kasur lantai aja mungkin untuk awal-awal. Panas banget. Semalam alhamdulillah hujan ya, jadi tadi malam gua ketolong. Karena biasanya emang kalau mau hujan itu kan udaranya pengap ya, jadi semalam sempat pengap juga. Terus alhamdulillah hujan, jadi agak ademan dikit. Untuk tidurnya gua nggak nyenyak ya, kayaknya untuk experience atau pengalaman pertama ini gua mungkin buat pelajaran. Udah pasti nanti gua kasih kipas yang kecil aja, yang penting ada sirkulasi udara atau ada angin-anginnya dikit lah. Kalau tadi malam gue coba untuk tidur sih terutama sih gue coba di bangku belakang sih, yang lebih rata kali ya. Terus kaki gua taruh ke atas sana, senderin ke sana. Itu pengalaman pertama gua, sangat tidak direkomendasikan untuk dicoba ya. Kalau mau coba nggak apa-apa. Jadi pelajarannya ya dari percobaan gua tidur ini, ya gua harus emang bikin kasur ya. Nanti gua bakal copot bangku belakang, gua jadiin kasur biar lebih nyaman lagi. Kasur, kipas, biar ada sirkulasi udara, biar nggak panas-panas juga. I walk around like that nigga on the trigger, if a nigga wants some smoke, I let it drop.